Оланпас серти подъездын пуктыны пандус позьӧ управляйтан котыр пыр. Та йылысь висьталіс «Юрганын» веськыд линия дырйи йӧзлысь правояс дорйысь. Вера Железцовалы юалӧм сетіс телевизор видзӧдысь. Тайӧ мытшӧдыс паныдасьлӧ тшӧкыда. Сувтӧдны пандуссӧ олысьяс вермасны и ас тшӧт весьтӧ. Позьӧ шыӧдчыны и меставывса веськӧдланінӧ. Но кабалаяс серти оз пыр артмы вӧчны тайӧс. Шуам, поскыс 2,5 метраысь верхньыдджык кӧ. Администрация кӧ оз кӧсйысь мунны паныд, позьӧ шыӧдчыны ёрдӧ. Нужно обратиться с заявлением, обязательно в заявлении указать, какой нужно пандус или это подъемник, в каком именно месте, да, то есть это во входе, ну, во время входа в подъезд, да, или это в самом подъезде. Обязательно приложить справки, например, о том, что человек является инвалидом-колясочником. Обязательно выписку из ЕГРНР о том, что он является собственником квартиры в данном доме. Администрация рассматривает это заявление и впоследствии при возможности и при поступлении денежных средств, устанавливается пандус на бюджетные денежные средства, пандус может быть установлен. Кыдзи пасйис Вера Железцова, сы дорӧ шыӧдчӧны уна юалӧмъяс серти.